Binyag ti tao. Ala, itulog kayon, tata. Kasla saan nyo ba't tinakabailan ti agawi? Di ka matandagan kanya. Kabala kaya wait di bagay ko rekas anaparte ka. Amangan no anya pa'y ti mapasamak kada kayo ijay dalan, tata. Ngamin, rabi una yun. Di ka matandagan. Lakaya kon. Mano atawinin nga agaw-awin ang iti kastoy. Ngamawan mo dakas ang napaspat sama kanya. Anya? Dito yan. Ala, sa kunti baka mo nga gawin. Sige nga ro, tata. Agan-anad kayo, ah. Ay na, kunakon kat, nabartag ka manan lakay. Sa di naman nanaya tinapan mo na kiinuman. Nagapuang idayan na bilain. Nagsasat kami. Kasangay ngamin di tumboy ang kapsat na. Ay na, unay kamutan lakay. Ay, saan na kamuta paritan nga uminom? Ngam kita kumamot Di mo labsan. Imbaga ta nakaawid ka pa'y lang. Awampay na puta ka, napanak, naginom mo dyan, nagawid. Uray ka sa nung di barda ka, makawid ang bakit. Alang gusto nga rodan. Hingga maturugan. Di kan sumanaw. Nakaturugan dagiti apam. Ang mga numadisturbo ti turog da. Ang namat ni Lola. Nabarta ka nagawid di rabi. Sumanao. Ay, wan nga rod. Adda ka nun na panan na, paskan. Iso nakiinom manan. Jak nakaturog iti gusto ta sumanaumat. Ulit-ulitan na dagiti bagbagana. Ay, malapasin siya. Amon, apokwan. Nagawid ak inton malamig di balay tayo. Jaya ka maturog Lola. Jak kayat dito yan. Anya, Jak maanusan ni Lolo. Nakos dyan na bartet. Sana maumumang agsasaw. Uraging gatparbangon. Anya? Nabartag man na ni tata nga nagawid idirabi, anak ko? Uwan tatang. Saan nagpakaturog? Manipod si Mangput. Naging gatparbangon. Sumanao. Ay, unay ni tata. Talaga di na maikat na dyan ng gali na. Kat anya ngay nga rod, oray kas dyan na asuman na tinapatag, saan atay agwala no nakainom. Day lang tasao asao, saan amabambanog. Sa bagay, Iso na lang, tadi na paturugan ti kabalay na no kas dyan sumanaw. Maalabay amon, ang mga numapan mo mananong tan ni tatang. Uwan nagpaiso tatang. Baybayan yun tala usawa na ni Lolo. Agyaman tasaan na naira na nga daki di balay. Ang mga no pinagsasawa. nay, si kamot kayam Waldo, anak ko. Una nang. Apay awan ni tatang? Naawan, rimwar, tsaka mo no napanan naman nun. Ay, ang mga nunapan man nagpirok iti kainuman na. Saan mo't siguro? Ang mga nunapanlay di bangkag. Nasayat no kasta. No kas dyan nakainom ni tatang, kaya't sumanao. Awagan dak iti balay ta umayak adagos. Buong takman. Sana nasaya ter aramidin na. Laklakayan nga awan manaknakem na. Di nalar aramidin ang tikas dyan, no dak diti balay. Ang mga no pagsasawak na di alakay. Umadanin ti kasangay ti anak talakay. Dito'y tayo ka di balay nga iselebrar. Hindi nga rin pang panunutak. Nasayasayat sa, no di ayan datatang. Tanalawlaw at space ijay. Nasaysaya at matlaang no ijay. Ngamin, no dito'y tayo balay, sigurado asaan ang makaumay ni nanang. Di namot kayak ti umay dito'y. Huwag nga ron. Ibunag munto nga ro dagiti kaldero ang mausar inton kasangay ti anak ta. Ala bakit? Siya ti makamo. Aywan gayam. Di mo liplipatan nga awisan dagiti katrabaho, ama? Awisak mat dagiti katrabaho. Wan, lakay. Sigurado nga umay da.
Uwan nga paisuan niya. Kasangay gayam jay putot mo inton Sabado. Una, umayak pa rin. Awan mo't papanak igingal daw. Okay, agyan manak, pre. Ay, uwan gayam. Igay ka di balayo. Ijayan tatang. Nalipit ti space iji balay no bilang. Una, sigurado. Mabartag tumanon ni Tata Mayong. Samat siguro. Takmat. Amumay. Mabutang kanyak ni tatang. Sa bagay matkit niya. Ala, un. Umayak no Sabado, pare. Amoy ya. Manipo diday. Aking kay tala. Kaya kon. Ada matatao tiyag tal talaga niya. Gusto daytan. Adun tinainom niyo. Mangantay kitin. Mga nakailatan anak ko. Amoy mo't kanya ka. Mga nalatan na mabisinak. Gasto nga ba? Pre! Isuro ka may papaniti trabaho. Dengyan nyo, tibaga ka! Tatang. Kanya kay mutan tatang. Gusto mo't kumadaytan Da kayo mutan ti makarangrang. Kasta una yung ti bartak yo. Ingkay maturugan. Ay, sana na ka. Alagan man ngayon nagmaturog at ano ti bisita. Ala, aramida niya, aramida niya ta. Istorya kami kanipari andeng. Ala, gusto daytan lakay. Nabartagkan ko nakmart. Amo ka taparte ka. Sa anak mo nga gol-gula. Uwan angam nakababain ka dagiti bisita. Itay ka pa'y laasuman na udita. Ulit-ulit ang bagbagam. Anya kay mutan tatang. Itay kay pailang abagbagaan na sumardeng kayo. Yung ada kay lata dito sumanaw. Ha! Sumardeng kayo na buyatan ka iti danaw. Aya. Didak pagpungpungtutan tatang. Hindi. Talaga asuyatan kayo iti danaw. Aya. Di kay pailang amin mapan maturog. Maminsan pa nga damang ko sa uyaw. Ay, nakababain ka na iti bisita dahi tangar aramidan nyo. Aya. Ay, Waldo anak ka. Kapayakas niya mo ti panagsasaom kanyak nga ma'am. Kasanumot ngamin tatang. Kahit kasya mo tira aramidan nyo. Amok na barte kak. Ang mure kas jay. Saan kumamot akas jeti bagama? Sa pa iti mismo asang wanan dagiti babarkadam. Amaw, lakay akon. Ngamiti da ito akin na lakay kao. Si kala mismo nga anak ko tinakaibaga kanyak iti kasjay. Dagiti naganak ko iday. Kadyak imbagbagawan no pinagsasawan ida. Nasakit tinakam ko kan kawal daw. Agtal na kayo man tatang. Ay, sumanao kayo manin ako nak. Imbayak, tao may kukumaibaga kada kayo. Kakasangay ni nanang yaw inton sa badaw. Amang ano nalipatan yaw. Saan, Tatang? Saan may analipatan? Hanggang pangasiyo ko ma. Tauray saan kayo nga agawis iti sabali a tao. Ha? Ngamin, mangibabain kayo laeng. Sigurado ada kayo tumanon timang mangeg. Sa kay tuman asaon. Anya? 5 kayo lang amin nga awan sorsoro yaw. Di kayo lang amin agulimat no adda bisita. Iso ano addan to pasken dito'y balay. Uray saan kayo nga umay. Ta saan kayo nga imbitado. Anya? Lakay, apay mat namin nakasdi timbagam kinitatang. May na makapungtot yung oras asinaw no kasdi timang manggagam. Nakababay, nagano bisita. Uwan ngam saan kumamot akasdi timbagam. Mabalin mat nga inay ayong kumaama panlaangan maturog. Ay na, amuyo mo't no siya ti makapungtot. Ibagak ti bagak. Amak manday tawo no saan. No kamali na. Ay kamali na. Ay unay kan ayang Waldo. Amam day jay. Ngam na iturod mo a pinagsasawan. Bidot na nga rod.
Alangan mo't abay-bay ak. Maruam nga min no kasjay. Waldo, may sakamot nga ama. Kasi itinako na ni tatang. Sapay la kumata saan munto ang mapadasan day ta iti anak ta. Awan mat madingar aramiden na. Sumana ula ang nukas ti ama Bartek. Jak tumapadasan day ta. Tawan mo't ti madingar aramidag akas kinitatang. Maklaw, tinaramid ka anak ta bakit pinagsasawan nak, imbabain nak. Hanya nga rod ngay. Kamanipod mo't ide kas ti ugali ni Waldo. Nalaka makapungto. Sapay la kumatadinan tumapadasan ti mapagsasawan may. Nalala huston. Barang makapanunot ti anak ta kat umiagkid daw iti pamakawan. Patsyem, kano nakahahay pride. Nala. Datan na naganak na ti mga awat kan kuana. Gapo iti kas nga ugali na. At danto latagundaway ang makapanunaw. Ula kay, aging ka dita. Awan pa'y panggap mo amapan ijay ayan da tatang. Anya taramidag ijay ngay. Inkaagkid daw iti pamakawan kada nanang. Nang runa kini tatang. Tirumbang agkid daw iti pamakawan ko ni tatang. Anya? No sana kasjay ti aramid na. Di jak kumamo pinagsasawan. Na-pride ka mat unay. Mamin ano nga ibagakken ka nga amam day jay. No awan ni tatang, awan ka mat. Anula, amin asaom ako na akong. No awan ibaga masabali ako, pumanaw ka na. Anya? Ditak man isuro na nang, tatang. Amok ter aramidag. Anya? Darren, Adda ako ni tiusto nga edad. Amok tinasayaat kan saan, tatang. anak ko. Adupay dagiti ba nagasaan mo nga mo. Iso adumag ka kumamot kada kami iti inam. No kasto nga day bagbagami. Dumungag ko lang. Kasano nga dumungag ah. Kahit saan met ahosto ti bagbagayo kanyak. Anya, Ala, panawandak ditoy. Ang mga nun niya pati maramid ko. Sumanao kayo. Ning, si kamat gayam ti masabot ko, Daryl. Ha? Nabartag ka. Kas makita man, nabardaga. Yan, bagampay lang. Anya? Nakita mo lang ako ito na nasaan nalintay di pa nagulat. Ala, labsan ka man laungan. Ang mga nudyak makapagtapil. Katanya pa'y ti maaramid ko kan ka. Oo, patsam. Ay na pare, nagalas at talaga ti ugali jay anak mo. ay na, pasensya ka na ti anak ko pare. Palagi pa nyo dayang ubing. Ang mga numakatumpong to itinauyong. Bugbugin dalakit di dayay. Lukas jay lat na ti ugali no. Kanayon mi matapalpalagipan. Ay wala ta. Ay, talaga nasukir ti anak mi. Daytan jay ibagbaga akanayon kan kaidi ni Tata Mayong. Anya, awan pa ilan ni Darrell bakit? Kanurabiin. Wan nga rod lakay. Sigurado, nabartek tumaninday jay nga agawin. Una yan. Talagang awan dengdengganan apang magbaga. Wan nga rod. Numaminsan, jaklata nagtagtagari. Ngamin, oray anya ter aramiden ta. Awan lat naman ti panagbalbaliw na. Ala, kasaritak to ti anak tayong sumangpay. Siyak ti maka mo. Daryl, rabiing, ngam adda ka pa ila dito yung agin inom. Tatak. Abay, anda pasikot na, ha? Awan parikot ko. Ngam sigurado nga agururay yung dagiti dadakkel mo. Ang bibig. Ikaw naman iti masab. Buti ti arang tayo tulog ko ti akin namin yung balay. Ano? Ikaw na! Sana ka pumano dito. Kasi ka lang magbulag dito. Ituloy ko ti akin. Darrell anak ko. Gusto ko man dahil panagin inom mo. Ha? Nakainom ka si Mang Pait.
Ngam adda pa imot mong anak. Apa nga minaya tatang? Anya ti parikot siya ti panagin inom ko. Kadyak ba't dawatan ti gatang ko kwarta kada kayo? Anya? Wen, pudno day ta. Kwartam ti gatang mo. Ngam para kanyak. Pampanunutat ti salon at mo anak ko. Ano lamin? Tiyam nung alakay. Ingka man lang jay. Pumano ka? Amo yung matadyak kahit ni masermonan. Ala, pumano ka? Amo nga nadyak makapagtapal kat may buyat ko kada kayo ti arang ngayon naman. Una yun ti anak talakay. Apay akas tamutan. Saan tamot ang nagkurang iti pamagbagakan ko ana. Nga maapay akas di mutan. Wala roda. Kabalan nak mo na pagsasawan. Uray limpyo, uno na bartak. Sapay na ko matadapay namnamang agbalbaliw ti anak ta. Gusto ti ko na ni tatang. Makapasayar itirik na. No mismo nga anak ti mang sermon kan ka. Ha? Marik na itan tinarik na day di tatang. Gawin ti panang sungsungbat ko. Uno pa nagungungot ko kinkwa na idi. Lakay. Agbabawiak bakit? Nagaman yan ay. Awan mo't tanday di tatang pagkidawak iti pamakawan. Ay, agyaman naklakay. Tanaka amiris kan. Ne, nakapulis ka matanak ko. Papanam. Itangal daw, tipumpun di aman ni Roy agayam ko, nanang. Isa mapanak. Ha? Kasta ka di? Ay katuan Mapan ka anak ko. Ngampang nga asim ko Di ka unay uminom no aday pasangod ang arak. Dependin to, nanang. Ay, awan pa ilang ti anak ko. Sigurado ang napartag mananday dyan sumangpat. Ay, sa anak mata nagkurang anang bagbagay ti anak ko. Agam apay nagbalin na kasjay. Daytoy kadin ti bunga ti aramid ko iti kalabas. Ti panang basbastos ko iti ka ni tatang. Diyos ko, pakawanin na ko ma. Gapit nagbasulak iti amak. Kat sabay ko ma. Tanapakawan nak tayo di tatang ko. Tatang. Nasaya tadakan boy. Tatang. Apay nga narakop na kanak ko. Naggapom ka di. Tatang. Oh, apay nga agsangit ka. Ada ka di parikot mo. Pagkawanan dak kumatatang. Naglablabusak ka na kayo. Ha? Imatindarak iti pan na kay tabon, diya matigayam ko. Kat sakmaya na itabon. Ado dagiti nagsawa pang lakayan. Kat pasig apang magbaga dagiti imbagbagada. Kat husto amin dagiti tatang. Anak. Pagbababawiak amin dagiti nagbasulak kada kayo tatang. Napatag kayo kanyak. Kat manipot ita. Agbalbaliw akon. Kat aginggat kabailak. Ikataw kong tiara ka bisyok. Agyaman na kanak ko. Gaputa na kaamiris kan. Kat sapay lang ko ma. Tagtultuloy yan dayta apa nagbalbaliw mo. Nuan niya ti imulam, isuntumot laeng ti apitam. Bueno, gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Mary Tisay. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel tayo, Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami.
Nagbangal daw kada tayo amin. Itagon daway, sagutan da kayo iti sabalimanan, apakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, di tao. Bert, lakay. Simbang putmut gaya man di package nga urayan dananang. Kasta ka di, bakit? Duamat abulan ngin or uray da daya package Impatulod daya ti kapsat ko. Ay, sigurado nga ron nga damat kukwam ijay, Bert. Gaputa kabsat mo mat di nagpatulod iti package. Sigurado daya ta. Di nakmat malipatan ti kapsat ko. Oray no nakurapay la ti panagbiag ta, si dadaan lata tumulong. Lakay. Sana kas kadagiti dumaga kapsat ko nga daan. Naimot kan mata pobreda. Ay, Jaklat ta ida ni kaskaso. Gaputa kakapsat ko mat ida. Bye-bye aklangan, nanya teramidan da. Anya teraramidam diti balay dananang, Bert. Naamuak namin na si Mang Putan jay package ngayon patulod ni Ading Julie. Manong Ray? Kahit, namnamaam ka din nga dapat kukwam? Wen, Manong Ray? Nalukat ako ang ti package, Bert. May sasabon kan toothpaste lang ti kukwam. Anya? Iso adi kan mang namnamapay, nga ado ti maalam iti package. Inawagan na ngamin ni Julie. Kat nakuna na nga damat kanyak. Iso nga rod, sabon kan toothpaste lang ti kukwam. Imposible day tang ibagbagam, Manong. Dilata kan dadumapay ti para kanyak. Kukwami lang dagiti dilata. Awan ti para kan ka. Anya? oh, apay analpay ti abagam asimang Bert. Dayti lang tintenda para kanyak. Ha? May sa toothpaste? Kan may sa asabon anabanglo? Wen, bakit? Daytoy la kano tinabati, tinagbibingayan da. Imbagpay kano tada nabati para kanyak. Ay, unay matan dagiti kakabsat mo, Bert. Binukudan da amin ang dagiti makmakan iti package. Bayamon bakit? Magagatang tamat iti imported adilata no kayat ta. Tadamat pang gadak. Uray pay. Sa bali lang kumadya itad kan katikabsat mo. Nasingput ka lang unay ngamin. Gaputa di mo amot agreklamo. Ay, amamatan. Bakit? Jack kayat niya gririri kami ngagkakabsat. Bert. Bayamon, bakit? Kukwatan dagiti makmakan nga ented ti kapsat ko. Para ko makadata. Ray, apay ngay adi mo intadya para kumakan ni Bert. Apay pa'y kumangay, nanang. Kukwata yung dagiti dilata nga ented ni Julie. Nasuratan mo, dagijay dilata para kumakan ni Bert. Nagadumot dayja para kenkwana. Ulitek nga ibaga, nanang. Kukwata yung lang dagiti dilata. Baybayan yon dayja Bert. Anya, ay siya kung timangtad kadakwada no di mo kayat. Padasin nyo nga itad kadakwada dagiti dilata. Saan ako nyom umay diti balayaw, nanang? Anya? Iyawid ko kiti dagiti daduma dilata. Taipakan ko iti pamilya. Anda nakasura tanagan ni Bert kadagiti dilata, anak. Oray pa'y, nanang. Basta iyawid ko dagiti dilata para iti pamilya. At iti sidan, nanang. Pinadigwan ka. Ay, agyaman nak, Bert, anak ko. Nagadumot tunday taasidaan. Adumat niya minti sidaan mi, nanang. Iso ngayon lakam kayo na. Ay na, agyaman nak nga ron no kasta. Nakasingsingput ka kanya kanak ko. Nanang? Sana kas kaniray amanong mo. Isutadaan ngam dumawat pala kanya kiti kwarta. Anya? No maamuan na pinatulunan nak ni Julie iti kwarta. Umay mo't adagosan dito'y balay kat dumawat iti kwarta. Anya? At talang ro din pagsapuran ni Manong Ray. Dumawat pala iti kwartayo?
Ay, day tangarod kat. Kanayo na kasta tararamidon na. Naglaing agdawat. Ay, nanang. Imbag ka pa'y ata maikan nakitikan kanak ko. Ay, pasensya kan no basit la tinaitid ka. Manipod iti package ngayon patulod ni Julie. Okay lang kanya, nanang. Sana bali? Kabalan ni mo ti kumatang iti imported adilata. Ngore marigrigat kami lang kini Marcel. Anak ko, Kukuha na lang yung dagiti dilata, nanang. Sana nasakit tinakam ko. ay na, nagsingput kan. Man nakaawat ka. Nanang, naamwak a pinatuludan na kamanan iti kwartam ni Julie. Ahwan, Ray. Kalaalak laang ije bangkaw. Nan, ikandak man ba't iti kwartayo? Anya, ay na, allowance ko laang tinted ni Julie. Sana dakkelagatan. Imposible ba ta? Amerika tayan ni Julie. Iso adakkel ba't timpatulod na kwarta? Basit laang, tada kanumot paggastusan na ije abroad. Ay, jak mamatay nanang. Basta ikan nakiti kwartayo. Pangaramata mayay ti kwarta. Basta, ikan naklatan nanang. Ay unay kamutan. At damot pang gadam ngam dumawat ka pa'y lakanyak. Imbag pa'y dayja Bert, tay kami ti kwartana. Pagkunamot nga ik-ika kiti kwarta ni Bert. Kanayong umay ditoy. Ay, sana puno ray tangay bagbagam. Saan nga daw-dawat iti kwarta kanyak ni Bert. Isupay kit di ati mangmangta diti kanak. Uhu! Jakpat-pat yan day tangay bagbagayaw. Ikandak kitin iti kwartak, tapong manawakon. Nagipulong kanyak ni Nanang, Bert. Ha? Anyang itim pulong na. Maipapan ka ni Ray akabsat mo. Anya? Dinawatan ka numan na ni Manong Ray ni Nanang. Anya? Dimnawat man rin iti kwartakin ni nanang. Kat adamat na pinta sa panggadan ni Manong Ray. Day tamat ti imbaga kanyak ni Nanang. Ay, ipanan nga rod ni Manong Ray iti sweldo na. Apay at dumawat pa ilang ni nanang. Ay, Sakto pa ya janitor lang iti may sa kumpanya. Kat matulungak pa ni nanang. ay na, amumutin ti ugali ni Manong mo. Idinto ta opisina ti pagtatrabahuan ni Manong Ray. Lakay. Ay, kaasimot ni nanang. Nawan manin kwartana. Nanang, at iti kwarta mo, kukuamon day ta. Apay nga ikan nakiti kwarta, Bert. Gaputa si katiinak, nanang. Rumbang lang ikan kamat iti kwartam Ay na, agiyaman na kanak ko. Kayat ka tulungan, nanang. Diyak kayat niyagbisin ka. Ay, nakasingsingpet ka. Uray no nababalaang ti sweldom, ikan naklat ta. Pagrabangak day ta, kas may isang anak mo, nanang. Kinapudno na. Inala amin ni Ray ti kwarta kanak ko. Napatag ka no ti pangaramatan na. Pangaramatan ko man ni Manong Ray iti kwarta. Awan mo't sa bali paggasgastusan na. Ay, jakman amoy ti dayja tao. Kanayo na maibusan iti kwarta. Nay, anya tar aramidem diti waiting shade. Manong Ray? Nay, si kamat gaya, Bert. Kasla, naunag ti pampanunutem Manong. Ada ka di parikot mo? Awan. Nakadumog ka nga binakasla na unag ti pampanunutem. Isungay nasitgan ka diti waiting shade, Manong. Awan ko naklangaro din. Panawan nak dito. Kayat ko tagmemesa. At sa bala madmadlaw ko kini Manong Ray. Bakit? Anya day ta, Bert. Alo si Isen. Ken saan na makaid na. Ha? At dalaki dilimlimod na parikot. Iso akas diya ti Jarna. Sa bagay, nadlaw kumot day takan ko na. Ha? Nagad tayo tinakay-turungan ti imatang na. At dalakit ti pagparparikutan ni Manong Ray lakay. Wen, bakit?
pudno laki diti atap taken kwa na. At saka di pa'y kwartam dita. Nanang. Pangaramatan man na iti kwarta. Kaalaalam lang iti kwarta kanya kini namin san nga aldaw. At nga rod pangaramatak. Ay, mas daawakan ka, Ray. Ang damot pang gudam, nga mapay ngagdawat ka pa'y lakanyak. Awam mo trabaho, tabakita kon. Namnamaaglaangan, tititid ni Julie akwartak. Mangtad kayo din iti kwarta. Nagadupela sa uyo. Ang damot kwartam. Ape anas ka na dumawat ka pa'y lakanyak. Anya kumaka iti kwartak. Iso nga ron nga mayag dito itapno dumawat ag iti kwarta. Ay, napartag kamot ngamin nga imbay dito balay. Kaawatan nga da kwartam. Ilibre daglaeng. Hala, ikanta ko niti kwartak. Awan nga rod kwartak, naibusan. Ikanta kaon. Awan nga rod. Ay, mapaadam ay atawan. Imposible nga awan kwartayo. Winawintad mo amin kiniberte kwartayo. Ay na, aday ta ka manan, Ray. Ay, managatap ka launay. Sanak ngagit ito diti kwarta ken ni Bert. Jagbat-bat dyan dito nga iwagbagayo. Paboritong giting anak ni Bert. Agpada kayo apat-pat ka, kanak ko. Sana pudno day tang ay bagbagam. Atun din na ibagayo. No sanda nga ikaniti kwartak, sana ka pampanaw dito eh. Anya, Mga lagi ti mabalin ko nga ilago dito balayo. Ha? Nanang, apay nga man matang ti TV oh. inala ni Ray, anak ko. Ha? Apay nga inala na. Kat adamot TV da. Ay, awanan ba inday jakabsat mo? Awan naramida kita inala na ti TV. Makapungtot kanyak. Anya? Nangipanan na nga rodan iti TV. Nalabit nga ila ko na Gaputag kasapulan ni ti kwarta. Anya? Nabarbarte kita imay di ti balay. Agparpari ko ti kwarta. Aglablabasan ni Manong Ray. Oh, Bert, itay ka pa pumanag na. Apay ka di. Sapsapulak ni Manong Ray. Apay aya. Naamuwak nga inlago ni Manong Ray ti TV ni Nanang. Anya? Apay nga inla ko na. Agparparikot iti kwarta ni Manong Ray. Jack amo no apay. Ay, nakaskas daw dito nga aramida ni Manong Ray Kaslasaan ko mo na makitkita mapmapan iti trabaho na. Anya? Wan lakay. Pasaray makita kay sentro ang magmagna ni Manong Ray. Anya? Adapay nga tatrabaho na? Jack amo. Nay, anya ter aramidom diti balay, Ray. Agkasapulan nakmanin iti kwarta, Nanang. Anya, Pangasi oh. Ikantak iti kwartak. aglablabas kan, Ray. Inlakom lang arodan ti TV. Ita, dumawat ka manan iti kwarta kanyak. Talaga kasapulag ti kwarta. Pangipipanam nga min iti kwarta ya. Apay akanayon kang agdawat. Sumsumrag ka kadipay iti trabaho. Sungbatan na, Ray. Adda kadipay trabaho. Nabayagan yawan trabaho, Nanang. Aniya, Dahil tatipod no. kasano na pasamak dayta. Nabayag madgaya man ngawan trabaho. Basta, saan na rumbang ilaw-lawag ko pa'y. Ikanta ko niti kwarta, takasapulak law na yan. Ay, pumanaw kan. Awanan, di maitad ko kang karay. No sandak nga rod nga ikan iti kwarta. Mangalag manin iti mabalin ko nga ilago diti balayo. Paglablabasin ni Manong Ray, Nanang. Inala naman iti komponent yo. Ay, wen nga rod. Jak nalapdan anangala iti component. At dalakit di saan anasayat ngir aramidin ni Manong Ray.
Nas kinaduktalag na ita. Nabayag gaya man nga awan trabaho na. Isumot lagaya makanayon ngagdawat iti kwarta. Anya? Inlimod na nga awan ng trabaho na. Di namot imbaga no anya ti rason. Nagaramid lakit di iti san anasayat. Iso nga inikat na iti trabaho na, nanang. Bert, lakay. Nakitam ka din ni manong mo? Saan pa eh? Nagkapo ako ni Jibalayda. Ni, napnapanan ng arudan. Diyak mo. Nakakaasi pa yun ni nanang nga pagdawdawatan na iti kwarta. Lakay? Nas ka na makasaritak ni Manong Ray. Patsik na dadagas nga aramidan na. Talon nga aldaw, asana nagparparang ni Ray anak ko. Sa dino nga tan tinapanan na. Di kay una agdandanag, nanang. Kasano ajak agdanag, kat saan mo nga gawawid. Madanagan pa yan di pamilya na. Nakasarita kong asawa na, nanang. Sapsapulin dang rod ni Manong Ray. Nunap-napanan na nga tan Parikot na itang aramidan na. Anak ko, At dalaki di ilimlimad ni Manong Ray. Limangal daw sinapsapol ta ka, Manong. At dakamot gaya man diti pagbaludan. Anya tinapasamakin ka. Pagbababawiyak tinarabit ko, ading ko. Natiliwandak iti droga. Anya? Nagaramat ak iti droga. Ading ko. Nakamiris ako. Basol tinararamid ko. Diyak ang puday ta naaramid ko, ading ko. Manong Ray? Nabayagin na panaway na nag-aramatak iti droga. Naikatak iti trabaho kapo iti da ita. Agkasapula na klaw na iti kwarta. Iso adamaw dawat ak kininanang. Diyak imbagbaga iti asawag. Agar-aramat ang gayam iti droga. Pagkawanin tak ading ko. Manong, agpapabawi ako. Sapay na ko ba? Tama pagkawanak ni nanang. Kastawa ta nagkit-kit daw iti pamakawan ken kabart. Madida ito yung naramid ko iti biyag ko. At dakitan diti pagbaludan. Agpapabawi ang ading ko. No agimula ka iti dakas tumatla ti pagtungpalam. Agbabawi ka tapno maornos mo matlaan, tibiyag mo. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Agiyaman kami. Biyag, ti tao. hello, naimbag nga oras, kanal daw kada kayo amin. Sapay kumata nakaradkad kayo kanayon, babaan ti protection ni Apo Diyos.
Sa bali manan nga istorya, wano pa kasaritaan, ting kami parang wano idrama ita, kat sapay la kumata makaitad kami manan itilinglingay, wano liwliwa, kan adal, kada kayo adumdumngag. Kat nanyaman dagiti pagkurkurangan, wano pagsubsobraan mi, da kayo la kumanti makamu amang pumpuno. Salamat kada kayo, amin. Diyos tagnina kada kayo, amin. Katita, intay nga ro den rugyan na denggan, ti episode 151, dito'y darama tayo. Biyag, ti tao. Ay na, nagpintasan to'y anak ko. Kayong ingas launay ti inayayat ko amami na. Ay na, nakaayayat to'y anak tareya. Adan anak ta, Jerry. Manayunan ng responsibilidad mo iti pamilya. Wen, sana parikot tayo ta. Ragrag sakag ti manggad. Tapnoan dati pang biyag ko kada kayo, kini baby. Agyam anak, Jerry. Nagasatak. Takaskan ka tinagbalin nga ama ti anak ko. Ay ayatan ka. Ay ayatan ka man. Isa ka lang ti babae ti biyag Korea. Tiag may sa alinaon ti puso kan kararwak. Ti babae nga ayatek aging gatong palbiyag ko. I love you, Rhea, asawa. Umayak man, tatang. Hey, sigaw magayam, Jerry Barraw. Sumber ka. Agyaman tatang. Indagasan kayo iti ikan kan karne, asidan nyo. Ato niya. Ay, andyan. Talagaan nakasingsing pito'y manugang ko ay na nagtaktak ka pa'y laang jiray. Kababain. Dandani inaldaw ngay dagasan nakiti si Daag. Ay na, kanayon kumat ngay baga kada kayo. No asino nagitipat patag ni Ray ang asawak, napatagmatan kanya. Iso ano niya ti papay ko kada kwada iti anak may, ipay ko mutin kada kayo tatang. Ay no, hagiyaw manak. Ay sapay kumatag na nayon ti kasta kinasaya at mo amanugang. Di ka to ko magbalbaliw baraw. Di ka madanagan tatang. Di to mapasamak nita. Langak lang ti agbaliw. Ta siyempre, lumakayak ton. Ngam pasigurado ka na kayo. Adin to agbaliw ti ugalik tatang. Agtalin na edto ti kinasingput ko amanugang niya. Ni katugang ti kasarsarita ni Rhea iti sa alas Panmanong tikas ko ni Jerry nga asawa anak ko. Kasingpot nga asawa. Responsable. Nagagat lang nga rodan. Ay ako, nagsingpot pa. Nagmayatan ti mangmangag ka. Saan tayo naimot niya asawa? Kasi ati manugang. Iso asika Rhea, asika sum niya asawa. Nung sumangpat, idasaram adagos iti meriendana. Wen tata, Ang madi. kasta talaga ter aramida. Maditirik na ti mangmangag ka. Imbis sa maragsakan na. Saan takas lagtib-tib bayo akmat, adyak maawatan. Madi ay kumanday ako dito. Tapno dyak mangag ti pagsarsaritan ti asawak kan ti katugangan. Jerry, apay no gumatang ka mati ti cellphone mo. Kas kalapimpiman ang tawang pa'y cellphone mo. Sana na masapol dahi ta kanyak. Imbis nga igatang ko iti cellphone, paggatang mo langan iti daya por ti anak ta. Adamat dagiti nalaka cellphone. Tapno adamat pang kuntakakan ka ano kas di nga agbibiyahe ka. Ay na, saan na masapol dahi ta bakit? Sana bali? Taon time mati panagawid ko dito balay. Awan ti rumba nga pagdanagam kanyak. Tumot kit di ter aramidam jiray. Tanong maminsan, sulisog ti cellphone. Apay kunam. Ha? Apay tatang? Sulisog lang day ta iti chicks. Ha? Itaman di manugang ni pare bintong. Cellphone mo lang nagamamuan day di kabit na. Apoon tinagap-apaan da nga agasawa. Depende mo't siguro dahi ta ni ti agaramat iti cellphone tatang. Saan ba't nga amin nga kusar iti cellphone? Kahit mailawan. Basta. Kasta nga ben, ti kapaliiwak. Iso siya, aha. Diyan lapagan ano ti cellphone. Tama nga no mailaw anak tupay. Nga uray balo akon. Hanggang na igatakan da kakakayak ka. Ha? Kaya tiya. Igatangan kayo. Ano kaya tiya?
Uray dagiti lalakayin la cellphone, tatang. Ay, kuula. Ura niya ditan. Ay, ilibre na lang aruday. Nagpiliak pa lang sambutan na. Noon niya tiyag tao dita kaunggam nga regalom kanya. Si Pupuso ka mga awat. Jire, manugang kao. Nabang aranak pa yan nakadigos, bakit? Ni, itaman pa nagdigos ka, katrabiin. Punutan na nga rod. Naka-uniforme ka man matan iti uniforme ti taxi driver. Agbiyahe tay supay. Pati rabi Una, manipod ita. Ag 24 hours ako nang agbiyahe bakit? Isupay ti birok ko. Anya? Ay, unay daytan. Awan ina namon ano kasta. Anya nga rugngay, agano sak Tas anak mo nagpadi bakit? Ay nasaanan. Di mo kumamot ang buson tabagim Agi na nakakit din. Sana pa si katrabaho. Masapo lang makaurnong tabakit. Tani, lumakayak ton. Sayang ti kinapigsak no sa anak nga gagawa. Ti birok ko ital daw, iso ti gastusan tayo ti anak ta. Ti matbirok ko iti rabi iso ti idulin ko. Tapno dama makuna savings ta Ay na, an-anwam nga itado akwartan agsakit kan tumatan. Uri saan ko man. Basta, bye-bye anak ka day. Di ka madanagan, tag vitamina. Tapno napigsa ka ka na yun, bakit? Agyaman na, Jerry, mahal. Makadanakan iti agpatpat na. Imbagak matankan ka. Amin nakidawam, ipay ko. Muka balak lagi ni. Kukuha na ka jay asawam iti aldaw. Kukuha ka mat iti rabi, mahal. Wala. No kwintana na imbag, adalo pa iti oras mo kanya ka, nganti asawa. Ta siyempre, agpasaadak iti aldaw. Agkita kami na iti asawak no mapanak mangal daw iti balay mi. Impambar ko nga agpasaadak iti rabi nga oraysan mo. O sige, tapno di namat kun kuno. Ken tapno saan amakadlaw. Sige, ipabulod ka mat asag paminsan. Uray once a week lang. Anya? Pilya ka talaga. No kasta, saan ka maturugay? Ay, awan inanamon no kasta, Jiray. Kapilitan na tatang. Talaga kasta, no kaya't mo aguminawat ti pamilya. Ha? Ay, nakaasi ka ba, Jiri Barhok? Awan inanamon. Ay, agore ka man. Kasla lumuklok magkamay. Ha? Kasla saan ka mga mapuy-puyatan? Kasla map-map na kamat itituraw. Saan mo't amadlaw ang mapuy-puyatan ka? Ay, kwa. Ado nga ron ti agkunkuna, hiyang ko kano ti agpuya, ta lumukmugak. Kan may isa, agbit-vitamina ngamin tatang. Kompleto ak iti vitamina. 2 klase ti vitamina. Ha? Ay, kasta. Ay, kumayat ang araw. At tuwin tinapasada ak iti nagmalabakit. Agyaman na, klakay. Jakon iti ti mapaspasada iti rabi bakit Kaiso ti savings ta. Wen. Ay. Adamot la ta ilaslasin ko a savings ta iti matmat gadam. Iso ano mabalin? Already kan agpasada iti rabi tani. Awan ina namon. Ay napigsa ti asawan bakit? Awan ti rumbang pagtanagam. Napigsa ka pa'y ita, ta syempre ka ubing ang pailaang. Ngam ka sa nun, numaornungan ka iti puyat kan banog. At danto na taal daw apa nag-surrender ti bagim Unay ka ti asawa ko. Di ka kadagdandanag. Kas makita mo napigsa. Mayat ti pamagi. Sa anak to ngagsakit riya. Agyaman na, tadakan. Naawat mo ka diti text ko, ken ka? Wen, ginatang konta in text mo akayat mo akanan. O, agyaman na. O, ala, sumrat kan man. Thank you, mahal. Aging ka dita. Kat saan pa lang amo di asawam ti kaadat cellphone mo? Saan? Kanayon na nakasilent yung cellphone ko, aloha. Nakabulsalatan kanyak. Kasanoon no ag-text, no umawagakan ka. Kasano ang mga mo? Siyempre, naka-vibrate, mahal. Apay ka, Poy? Talaga wise ka, Jerry. Siyempre, siyak pa iti ko na. Kwartam, pasensya ka na.
Saan una dakil ti may tited ko kan ka? Okay lang ang kanya, Jerry. Tinapatag, kanayon ang makikita ka. Kan awan mati pampanunutak apagastosa. Si kamat ti agbaybayad iti abang ko dito'y kasera. Si kamat ti gumatgatang iti taraon ko. Iso nga okay lang. Yaman ang lata, numano ti maitad mo. Agyaman ka. Talaga man nakawat ka, aloha. Amok nga no kasano ti rigat mo, Jerry. Iso ano anya ti maitad mo kanya? Isulatan. Sa anak nga agsapol iti saan mo matama ipaay. Tamaas siya nakkan ka. Agyaman mahal. Kuma, maadaantan iti anak. Ha? Oh, apay. Di mo kaya ti maadaan iti anak? Kwa, numabalin kayo oras saan ko man. Tadamutin anak ko kaniraya ang asawa. Kan ko na ngam siya ngay. Kaya't kumati maadaan iti anak. Iso ang maadaan ta kuman, Jerry. Tapno adamatan mako na alinglingay ta. Ay, nadadal ti man manihok at taksi bakit? Sa anak ngagpasada ita. Ay, agyaman nak. Nay, apay kasla, pakaragsakan pa iti pan nakadadal ti lugan? Agwa, sana kasta. Agyaman ako nak, tamakainan na kamatlaangan. Ah? Idandanakan ka ngamin. Iso ahos tumat, tapno makainan na ka. Ingkanto patarimaan iji siya, tapno makainan na kamutan. Ibatim ijayan tilugan mo. Ay, uwan man. Ay, barang maisang bot, paginggat malam. Tani, agpasadak man inton rabi ay. Jerry, lakay, awawir man biit ni baby, tagdalusak diti balay, tani. Jak na sangsango, tadi namat kaya tagpay diso. Sige. Iyag mo rin ti anak ta. Umay kan, anak ko. Come to daddy. Sige, baka mo ka pa lang aron kan kwa na Dito'y kayo lang sa last taon na tagdalo si Jessilyn. Nalpaskan ba kahit? Ubang man ti anak ta, tagdigo sa. Nala, yag mo nga rudan. Nala, may kananak ko wan. Ay, dagaan na, kisungag digo sa mampay. Ala, uminom ka man pa'y gaya manak ko. Ado'y tidanom. Ay na! Ay, tinipay mo mo't kang tidanom mo. Ay na, naibaglakit din ta plastic abaso tinangikak itidanom. Akin cellphone iti agun-uni. Jerry! Cellphone mo di agun-uni? Andan sa mo tawag. Sung bata ko, ang tama nga na emergency. Ay, ko, saan? Siya ko timagsong bakbakay. Ay, anay ko, nagalis. Anay ko, anay. Abi nga minatin maray ka. Anay. Katsak pa'y napunasan tinaibol lang adanom. Anay ko, nagsakit ti sikat ko. Anay, di makatadar. Alam mo kan, tulungan ka na tumakdar. Anay ko, nagsakit. Kabailan, anay. Madin sa mo ti pa nagdisutisikat mo. Di nasayat. Mga yabak iti kadwa ka mang bagkatkan ka. Tay taray da ka lang ni ospital. Ni, umawag man ang dayto a caller. Sino nga ta dayto aya? Numero mo tagparparang. Awan na kasi vanagan na. Sumbatak man laangan. Hello? Asino daytoy? Sika, asino kan? Ha? Siyak ti asawa ni Jerry. Anyat masapul mo iti asawa. Di ka agbalin ang makasarili. Asawa ta ko na. Tadwa ta nga asawa na. Itad mo kan kuha na ti cellphone, takayat ko akasarita. Jack naminan mauray ti parang sarungkar na kanya. Ada diti hospital ni Jerry. No kaya't mamakita. Umay ka dito itamot laang. Tauray padawat kon kan ka. Ha? Apay nga ta dito? Basta umay ka. Tapno mamam. O sige. Anya nga ospital ti ayan nyo. Ibagam, ta umayak adagos. Apay nga da ka dito ospital. Aloha. Kan nakaamuha mga adak dito eh. J original nga asawam. Anya, Apay, anyat na pasamakan ka. nadisgrasya nga rod. Ada na fracture at ulang iti sikat ko. Kat jakon makapag na. Anya?
Saan kan nga agimbag? Kastamon aging gat-inggana? Agimbag ak tumutla ano, mabayag sakto agimbag. Anya? O sige, mapanakon. Tadapay gayam lakad ko. O, ibati kong dagito'y prutas dito'y. Agpaimbag ka, Jerry. Pasensya ka na. Diyak pala makapaniti dagos mo. Di mon problema anday ta. Gaputas sinaan kan. Ah, Agsinatan. Taipa may samon ti atensyon mo iti pamilyam. anya? Raya, asawa, pakawanan na ko ma. Apay ang naramid mo ti kastoy kanyak, Jerry. Um, Limad kaya malipliputan na. Pakawanan na ko ma. Impay ko amin na pamatag, kan panangasikasukan kang asawak. Awan na mo ka nagkurangakan kang mapay ang naramid mo tinanglipot kanyak, Jerry. Aklunak, nailawanak, nasulisugak. Kan may sa sininaan ako ni Aloha, nagsina kami. Kapilitan na sinaanakan. Tasaan ka na makabaal, Jerry? Raya, No sana napasamak ti kastakan ka. Nalabit, agtultuloy ti panang lukloko yu kanyak. Isu siguro na ipalubusan na pasamak ti kasta. Tapno sinaan na kan ti babaim kat may sabdang matin ti panang liplipot yu kanyak. ayatan ka Raya. Kat pakawanan na ko ma. Ay, ayatan ka mat. Isu mapakawan ka. Nasakit ti naramid mo ngam. Ruming baulat na ti asikan kagapoy ti kasta nagbanagam. No sa bali lang at ang asawa. Nalabit. Pinanawan na kan. Tano panunutan na naimbag. Sana kas ka rin na timang lipat kan mangawat iti naramid mo. Ngami karikatak, Jerry. Pilitak nga iwaksi ti sakit tinakam ko. Ipagpagapok iti anak ta. Agyaman ak. Nagtanok ka nga gayat Raya. Agyaman ak unay. Di ka rigatak ti agimbag. Tapno masulnitak, dagiti nagkuranakan ka. Awan palimad, adi maibutaktak. Tani karma sumursurot kan ka, no managbasol ka. Bueno gagayam, di taan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami.